Addan itikot ti pulisya, ti 48 ti tawen na alalaki. Kalpasan ang Serbian ti search warrant operation, iti barangay Ududyaw sa Lapadan, Ambra, itay agsapa. Bitbit ti search warrant, seknanti panaglabsing ti RA 9165, binirok dagiti otoridad, ti maipagrup nga ikot na ng illegal a droga. Ti drug personality ket newly identified street level individual ken mapapati a drug pusher. Naala ito nagtikwartuna ti 10 ket maysa a heat-sealed transparent plastic sachet ang mapapati ang naglaon ti legal a droga ken nagdagsen ti naduma-duma a gramo. Yes po nga declared nga shabu agdatad iti agkilkilo ti 20.38 grams in amounting to 138,584. Naala pa itikot na dagiti non-drug evidence. Basar iti record, addan ti dati akaso na iti Rewarte probinsya, may naignat lang iti legal a droga. Sumango dayto iti reklamo a panaglabsing ti Republic Act 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kunati pulisya, karaman isuna iti babaen ti monitoring list ti Salapadan MPS. Dati mama, first time iti Salapadan nga nakaala kami kasi nga kadaktil nga grams shabu. Kin daktil nga gatad da ito naalaki niya na ma'am. Naging successful dito panag-serve me ti search warrant kanya na. At dito nga confiscar daktil nga bawas. Iti demands dito supplies in demands dito sa Lapadan. Tibalay giya pa na kayo SWAT operasyon ket babaen ti napagtitipon na pera sa ti Salapadan MPS, PDEO, PDEA Car, PIU, RID Procar ken RMFB 15. Jessica Boreta, Balitang Solid North.